Huriani Tuhatta bagasan Yesus Kristus kami parhaladu partohonon KBP sering sawah pasaton parhorasan madi hamu saluhna amanami inanami duk sudi ruas naro tu parmanggiwonon Tuhan mana mendongani jala mamas-masu hita jala hubangi do hami tu hita saluhna asa tajaga ma hahomion lut habadion di parmanggiwonon guar di minggu ta sadarion ima minggu info kafit juwon nama ahu jadi alusan nama huibana jala topik ni minggu ta sadarion ima pada doh huaso ni dibata janji dan kuasa Allah marsangat matuhani marhiti parminggu tahun alani i tapahibul ma rohatta dot pikirata lahu mamuji jala pasangap pod dibata tapakama parminggu tahun marede mahita sian buke de HKBP nomor 257 jonok di batata uduk B mahita. Hiti-hiti goar ni di bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di parbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Jehova joon ama ahu jala alusakku maibana sedongan aku do ibana jupang hagugutan balawakku do ibana jala marmulia ibana behenokku saya pamahapokku do ibana sarimatua martua do nahudul di pangedingan dan tumi buli jalan namian di linggoman ni pargugu na suatu dusan nama dok tu Jehova haporusakku jala partanobatakku debatakku marhaporusat tu homa ahu haleluya. Ali amanami parasi rosa na sumurung dibatani hatuan nami huingok tami do diakka arion panaon do hamamate ni tuat ta Yesus Kristus Tuhan nami pahibul marohanami jalpa berbadiai mamikiri sudenan tinon nai patadahon na tuhami dosa nami asa diarsak rohanami asa hupamami hami isap-isap dot sakap-sakap ni rohanami jal asa hupasaut tami lomo ni rohanini nama nubusami asa martua hami marhite sianiro di salileng-leleng na saya patupa mai di hami marhite Tuhan Yesus Kristus anak na haholongan ni roham. Amen.
kamu ma patik ni dibata siap patik parjolo 1:10 patik parjolo ahu do jabo Jehovah debatam nina debatatta dang jadi marakup ahu bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganaummu jala dang jadi sumanommu manang ahana de beno gijang dohot na de beno tonga on rodina bagasan aek na ditoru ni tano yang got tungga besi sobaon manang siluan patik patuluhon dang jadi dohonon gorni debata yang gosoture dalanna ay hona uhum dosogot akan nama sini yang di gorna patik paupaton ingot tamu ma pabadiah nari minggui dinau namari ma ulahamu nasa silomu alai anggo ari papitoni ari paredani Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro pinahammu ro di pangisini huta ni halak pe namangebati hutam ay dina onomari do topa debata langit do tano do laut do nasai sina dungi maradiat do ibana diari papitoni dibaini do ubahna di pas-pasu debata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai patik palimahon ikut pasangapummu do naturasmu asa martua ho jala leling mangulu di tanau na di leon di Jawa di Batam di ho patik paunopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakku patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unak ko ulo makatidakon hatano sotutu maralohon do ngajolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu nang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lebuna mandang huda manang dia pe ugasan ni dongamu behado padok ni debata taringot patik nina sapului odo ahu do Jawa debatam nina debatata pargogo na satu dosan jala parimas sai luluor kudo dosa ni ama-ama tu pinoparna ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinopar ni akana sogo ro hadiau alai asido rakku di akana maribu-ribu akana marholong ni ro hadiau naso mangalosi patikki rodisi masatna rak mangidogogo mahita tu tangyang mahita tu debata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulan na hobar tu patikmi amin.
ti madosatta tuado padi debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dumagijang hodo na patupao na sesani dosa di hami halak na dangolon marhite anak holongan ni roham say asima roham di hami akan na mangarsak rodo sa nami saya sahapi mahami tubagasan rohanami hasesani dosa nami i lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marah porsian lah mga topon nasa dosa duhut roha partibion asa hupasat tami diri nami tuho gabi pelian na mangulu jalan abadia marhititi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tabigay mahata baga-baga taringat tuha sesani dosa ta Roma hamu tuau asa mangulito di muna nina Tuhan Jehova tung sura rara dosa muna songon abit bunga dabdab botardo benokku songon itak nang perara songon abit asubba gabi songon hapas domuse hasangapon mandi batana digijang amen. BG Dota Jaha marsikat soring mahita dihatani terpuk di epistel di hari mingguan imana Janet sian sada Petrus tolu ayat 10 walu rodi ayat 22 maniru Kristus nama naon na porsuk ay dohot do Kristus mate sahali alani akka dosan na tigori manghopop akka pergeduk asa ditogyon hita tu di batata na tarbunuh doi ia di dagingna alai di pangulu do anggoto dida akan nasa mangului na julu
Di maima labas ni rohani debata uju di akka ari ni sinowat. Dina pinaulina parau nagabe haluan nina otiki imana ula halak marhite hite aeki. Di siamuni debata do ibana dung laho tu banua gijang gabe maruduk do tu ibana akka suru-suruan akan na gonggoman na dohot akka hagogon na ido saatna martua do akan na tumangion hata ni debata jalan na piapsa. Amin. Tidakon maha porsetai songon nah tidakon nidongata sa porseon disadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nah satu dosan nato mapalangit dotano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nah sasadai imana tubon si Maria nagabagabiat siatod di parbaria andorang sahubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di pahuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulo di hari patoluhon na manaik tu surgo laho hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na surani di sima ibana pa ima mulak sogot tu tanaon mangumi alak na mangulu dot namate au porsea ditodi parbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan akak sten nabadia dohot dia sisani dosa dohot dihatai mulak mangulu sogot daging ni halap nang mate roh di haluan nasara suda. Amin.
tabigima titing huria di bagasan sa minggon ima minggu in COVID 27 Februari 2021 na perjulu para mingguan di masa pandemi COVID 19 Turuas ni huriata na madohoti para minggota on di pinangido sapato kita maradopon aturan protokol kesehatan naong ditotopon pamaritata dohot aturan 3M mengenakan masker, menjaga jarak, dohot mencuci tangan. Jala ni soson tu hita ruas ni huriata asa unang marpung hita di komplek gereja taon adorang dimulai permingguan suang-suangan ninang dung sidung pe perminggota. Napaduahon jadwal permingguan di bulan Februari 2021 Minggu 20 Februari 2021 pagi pukul 7 WIB saat na selesai wilayah 4 5.6 live streaming bahasa Indonesia. Siang pukul 7.30 WIB saat na selesai wilayah 7 walu.sia live streaming bahasa Batak. Sore pukul 10.07 WIB saat na selesai wilayah sada 2.3 bahasa Indonesia. Napatuluhon punguan remaja ni huriata maka perluan opat halak ruas naga pembimbing remaja song naperluan punguan remaja dinalaho patupahon program nasida ia nagawi pendamping remaja do mutu aturan do peraturan HKIP 2002 dung amandemen patuluhon pasal 5 ayat 2.4 ima perjolo situruan pangalahona dung dang hasurahan ringgas maraminggu manang tu perpunguan dohot mangulahon-ulahon perhuriaon napaduahon naringgas marsermon napatuluhon na motikna marumur 25 tahun jalanau makatidakon na porsiaon sa bubuina ng hot ripe napaupaton sa bubuina berpendidikan keguruan jala adong pangatusyon na taringot tu perkembangan ni pikiran emosi dohot pamatang ni bajar-bajar dohot proses belajar pinabotohot na poso ni huriataon na tarjuruhana asa makubungi andi sianibar Ronald Simacutak dohot keteodeon ko inonia manang pandita resort napaupaton punguan perempuan manang sermon PHD punguan perempuan ni huriata nunga patupahon PHD na di Rabu tanggal 17 Februari 2021 masuk pukul 10.15 WIB di dohoti 21 halak PHD na nengro di patupa di minggu patuluan garuk bulan di sosohon tu sudi perempuan ni huriata asaria hita madohot PHD tapatupa ma khobar tu protokol kesehatan na palimahon seksi pendidikan na naing patupahon tryout via Zoom aplikasi tu siswa kelas 6 SD na madohoti 15 halak kelas sia SMP na madohoti 10 halak di patupa mai na parjolo kelas 6 SD di patupa ma di hari Sabtu jam 10 1 jam 10 sare 30 dimulai Sabtu tanggal 27 Februari 2021 mata pelajaran matematika dohot IPA paduahon kelas sia SMP di patupa ma di hari Minggu jam 10 1 jam 15.30 dimulai Minggu tanggal 21 Februari 2021 mata pelajaran matematika IPA dohot bahasa Inggris disosohon asa sudi peserta tryout madohoti kegiatan ini napaonopon diakoni sosial ruas niwiyata na di bagasan persahiton ima sada doni sahan wilayah 5 2 Kartika Boru Pardiri wilayah 5 patuluhon Situa Munte wilayah 6 hatani tuhatta mandok idama ahusadiri paheon tunasida hahisaron dohot hamalumon jala pamalumok kumanasida jala ahu papatarkhot tunasida hadameon dohot habunaran mardapot-dapot tersurat di Jeremia 33 ayat 6 papituhon parguru malua sialanung asikop pengajiri itu parguru malua di patupa huria ma kegiatan ujian tulis geladeresik dohot makatidak kona prosiaon ima
Dapat jolo ujian tertulis hari Senin tanggal 22 Februari 2021 inganan gereja pukul 15.30 satu na selesai. Dapat doahon ujian lisan didampingi orang tua masing-masing. Hari Rabu tanggal 24 Februari 2021 inganan gereja pukul 15 WIB sampai satu na selesai. Jala dohot ibadah pemberangkatan pelajar sidi. Napataluhon gladiresik hari Jumat tanggal 26 Februari 2021 inganan gereja pukul 15.30 satu na selesai. Jala dohot ibadah pemberangkatan ibadah sidi. Napaupaton maka tidak kona persiaon hari Minggu tanggal 20 Februari 2021 inganan gereja pukul 7.30 satu na selesai manang ibadah siang. Pawaluhon pertanyaan wilayah. Hobartu instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 3 tahun 2021 taringot tu pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM pengendalian COVID-19 sia. Patupahon huriat teroma pertanyaan sudi wilayah-wilayah manang wilayah saya ada satu wilayah sia maringanan di Garejahon diganup hari Kamis domutusi pertanyaan wilayah di bagasan minggu nanang ro patupahon huriat tama hari Kamis tanggal 25 Februari 2021 masuk pukul 10 sia WIB maringanan di Garejahon nats khotbah Psalmin 22 ayat 27 jalan nama jabui di minggu naroon ima keluarga nyonya F Malau Borusiahan sian wilayah Walu. Patu paudo muse pertanyaan diganup wilayah molonung asalpu pandemi COVID-19 sia jala pinangirut turuas terganup wilayah asamar nang nilaka madohoti pertanyaan ini uhud mangulahon aturan protokol kesehatan. Napasiahon pertanyaan parhalado pertohonan seresot Srengseng Sawah. Obartu program kerja HKBP Resort Srengseng Sawah tahun 2021 HKBP Resort Srengseng Sawah patupahon pertanyaan bona tahun parhalado pertohonan Resort Srengseng Sawah rap dohot keluarga di patupa MI di hari Selasa tanggal 20 Februari 2021 pukul 10 sia manang pukul 7 borngin. Inganan gereja KP Srengseng Sawah di sosohon tu sude perhalado seresot Srengseng Sawah asa mandohoti partangyangan ini. Napasapuluhon gemana ada peduli pelayanan distrik dan pensiun HKP. Sahado udangat tuhuria sian panitia gema nada peduli pelayanan HKP distrik Walu DKI Jakarta na pensiun HKP. Nah naik dipatupa di hari Kamis tanggal 25 Februari 2021 pukul 10 WIB satu na selesai inganan gedung so pemerpikir. Acarai disiarahon langsung manang live streaming anggiat ulauni merdala doh denggan di bagasan goarni tuhata. Na pasap lu sadahon pasaton ulos ulang tahun 70 tahun. Songon naung dipatupa huriata ima pasaton ulos turuas nang marumur 70 tahun di tahun naung salpui di tahun on di patupa huriata mamuse pasaton ulos turuas ni huriata naung marumur 70 tahun sainggiat ma marhite ulaon nalam pasangap goar ni tuhata pasapuluduahon pilihan namar boho di pariminggot sadarion dung sidung jamida papungupeliat tujulu duhita bahen haperluan tu ulaon kategorial sekolah minggu HKP pusat 10 tolu verifikasi data jemaat soso tuhita ganup ruas ni huriata asa tapapunguma data jemaat ima marhite fotokopi kaka tu situa wilayah tabe masari koddo data sian ruas lau pasikopon data huriata terlumubi molo adong perubahan data haruasoni ima taringot tu goar tanggal lahir domisili status dohot jumlah anggota keluarga na pasaplopaton duas nama dohot permingguan tanggal 14 Februari 2021
ruas nama dohoti pertanggangan wilayah hari Kamis tanggal 10 2021 boi mata jaha marhiti lembaran ng adong. Na pasa plonopon ruas nama ulang tahun Majelis HKIP Sering Sisawa pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nama ulang tahun di Bagasan sa Minggon tanggal 15 Februari 2021 satu tanggal 21 Februari 2021 daftar ruas nama ulang tahun Tajaha Bema di lembaran ng adong. Hatan itu hata madok ali anaha say unang halupahon poda na sianaw say dirado tirohamma akatonaku ay tabanido di hogajang ni ari-ari dohot taon ning ulum dohot dame tersurat di Amsal tulu ayat sadaro di 2. Uria patupaon perayaan bersama ucapan syukur tuna marulang tahun di Bagasan na sa Minggon dung parminggon siang. Pasapulupituhon warta keuangan titing parahepengon ni Huria di Bagasan na sa Minggon Tajaha Bema marhite lembaran ng adong di hitabe sudi parhalado ni Huriata madok mauliate ma tu sudi ruas na mangalehon hamulateon na songoni na sahat ni titing songoni masahat ni titing Huria di Bagasan na sa Minggon say di paso-paso tuhata masaluhut nai taulas ni roha di hita ruas na bahin sangap dot hamulaon di guar ni tuhata songoni masahat ni titing. Marede hita do papungu pilihan. Dame na sumurung sian salu na roha
Imana mangaramoti ate-ate doho pikirat tabe. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita manginang. Hata ni debata nama pakulingi hita himana nyenet sian sada Musa bidusia. Mamuka sian ayat walu 1 ayat 10 pitu. Ubereng macai gajang don tajahama manginang marsikap soring. Sada Musa sia sian mamuka sian ayat walu. Dungi ninna debatama mandok sinoak dohot tu anakna akan narap dohot ibana butimai. Dohot tu nasa na marhosa na mangulu akan narap dohot tamu. Akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanon. Akan narap dohot tamu sian luhut akan naruar sian parau rodi sude pahan-pahanan ni tanon. Dunginin na debatama on matanda ni padan na hubae ni tuhamu dohot tu nasa na marhosa na mangulu akan narap do tamu ro di saliling-liling na. Ope molo huparo obu tutanon say tarida ma halibutongan ni di obun. Sabehenok kudo halibutongan itu obun asa hubereng ibana marningot padan saliling-liling na binay ni debata tunasa na marhosa na mangulu tunasa na mardaging na ditanoon. Ido iyang usahat na hurian ini halongan itu atta Yesus Kristus mulut tapa ida-ida malang tapa iut-iut situasi na masa ninuaingon dang say dope pandemi COVID-on mangarajai portibita tahilala dope hapor sukon alani pandemi COVID-on alay na duaryon buedo tabereng diaka berita luat maka aek tu tanon tu portibion apalagi mah di Jakarta gudang mah banjir alay daku boto di dia hubunganna songona sarupa do tutur puk jamitat tasaderion taringot tu banjir. Jala iro mungkin neng pasingot tu hita apakah banjir ini atau yang kita alami atau bencana alam na tado pion na diuhum debatado hita alani na masaon apakah itu merupakan hukuman Tuhan kepada kita. Jala molo tabereng cerita ni sinowak menang nuhon bukan hal yang baru, dang na hal na baru tabege cerita si Noah. Sian dana sekolah minggu enunga diajar hon taringot si Noah hon. Jala molo mamereng cerita si Noah saha do tu pemahaman teologis. Hadalot ni dohot hoaso ni debata tu sandok pertibion. Marhuaso do debata tu sadok portibion. Tuhan tidak berkompromi terhadap dosa.
Tuhan tidak berkompromi terhadap pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan. Tuhan memusnahkan semua yang ada di atas bumi. Alai di patuduhon debatado huasona tu sinoah, di palua hodo sinoah, sian hamatean. Ala setia ibana di dalam ni debatai. Jalan molota bereng sada turpukon musti taida do sada kesatuan sian biddu pitu sahat tu biddu sia. Biddu pitu sahat tu biddu walu ima uhum na dileo debata tu halak na mardosa. Na soolo mangoloi debata. Tetapi di ayat 9 Tuhan ternyata memelihara orang hidup manusia yang mau hidup di jalan Tuhan. Ima molo makatai hita manginan taringo cerita si Noah, ima ada pemahaman teologis na saling berkaitan. Ale songon na adong do suku-sukun, songon na adong do dua perbedaan cara berkepribadian ni debata. Debata na panguhum, debata na parholong ni roha, debata na dia di. Ternyata itu ada kesinambungan yang nggak bisa dipisahkan, nasoboy dipisahon. Ainunga dipasingot debata di ayat di bidonom asauna mangalahon dosa. Alai malutun lomodo akajolmai. Akhirna diuhum debatama portibion marhite aek na luat tutanoon. Jala iro manginang nagabe turpuk jamita doho epistel dihita dirangkai do topik minggu padan doho tuaso di debata. Ahado perenungan sian tonga-tongata nabui di siondolohan sian jamitaon. Marhite evangelium dot epistelon. Na parjolo padan ni debata tu sadok portibion. Dia 10 sala didokon naso jadi beri pasakku ni aek nasumar mangari pason nasa namarhosa dohot portibion. Jalai baido padana taringot padani tanda padani ima didokon nakaning tanda padan ima pelangi mulu dalam bahasa Indonesia. Tanda janji Allah kepada manusia adalah marhite pelangi. Ngabarlapatan di sini leo debatado hanguluan, banjir, tsunami, manang bencana alam. Bukan hukuman Allah. Allah sudah berjanji dia tidak akan melakukan pemusnahan terhadap bumi ini lagi. Ngambar pada debata tu hita dang ripason ni debata nama portibion. Mungkin kita akan bertanya, berarti banjir, tsunami, manang bencana alam ini ada dan lain didokon di sini. Ini adalah fenomena alam akibat ulah manusia. Ditawa maka pohon, rotak maka sungai, banjir nata alami. Dang alani uhum ni debata tu hitai. Alai alani pangalahotta do nasomarikoton portibion. Tuhan sudah berjanji tidak akan memusnahkan bumi ini. Alai adong dona mondi ngamang mulut piki tsunami. Tetapi dia tidak memusnahkan kehidupan di dunia ini. Adong dope nama ngulu. Adong dope portibion. Alai dang menamar lapatan di pangmago debata uhum tujolma naso mardalan tuhasitongan. Alai namar lapata di leo debata do petik itu sadok portibion asa paubahun roha. Di leo debata do petik itu hita
Asa unang be mardalan diakan na solomoni rohani debata. Jadi molomar pada pedebata dang di pastor sude portibion dang na adong na so adong uhum. Adong do uhum di masana di tikkina. Alai di leho debata do pethita tikki sadarion. Asa bui paubahon rohatta, paubahon parnguluotta. Asa una mardala kita di bagasan hagulapon ni. Jadi menunang sarupa hita tuak kadongata mau tarokol banjir do bencana alami hukuman tuhita akibat ulah tadi naso koton portibion tidak menjaga bumi ini, membuang sampah sembarangan, pencemaran lingkungan. Walaupun banyak orang yang meninggal karena bencana alam itu, tetapi Tuhan tidak menghancurkan bumi ini. Dia tetap memberikan kehidupan kepada bumi ini. Dia do petik gitu hita. Jala odo amang inang bukti pada ni debata molo nang tabereng na masa di Portibion. Tadi saya katakan Tuhan tidak membumi hanguskan kehidupan ini. Adong dope hanguluan di leo tuhita, adong dope tiki di leo tuhita. Jala buasa di bayanan gabe turpuk jamita masa memasuki masa prapaskah. Renungan bahwa Allah menepati janji memberikan kehidupan, rangkaian karya penyelamatan mulai dari kelahiran, penebusan dosa, kebangkitan dari orang mati, kenaikan ke surga. Nyom masa ada karya penyelamatan di debata tuhita manusia. Jala turpuk jami tahun do di leot tuhita manginang bahwa ternyata di leot debata do hanguluan tuaka jolma na olo tuhata ni debata. Tapi memang terkadang kita manginang kurang lebih melihat masa Paskah. Umarga do masa Natal dihita ketimbang Jumat Agung do Paskah. Torok do halak marulana badia ditikin Natal daripada Jumat Agung. Kelahiran tanpa penebusan, kelahiran tanpa kematian, kelahiran tanpa kebangkitan, kelahiran tanpa Yesus naik ke atas surga, dan marlapatan nih. Memang AKBP hurang do, apalagi narabu na salpon. Sebenarnya molo huria PGI diperingati do rabu abu di si. Mardala dohita tu masa perayaan Prapaskah. Jala ido minggu info kafit. Itangingon debata do halak daman manjogwarna melalui hanguluan na dilehot tuhita. Tuhan memberikan kehidupan kepada orang yang mau hidup di jalannya. Jala odo na paduaon na gabi turpuk manang renungan dihita benang merah ma itu epistel manang jamita pertangyangan. Jala di pertangyangan hamil otong tikina membuat firman Tuhan udok kodo amanginang saleleng mangulu hita di dope di tanon. Pasti do ta alami hapur suhoni. Selama mangulu hita di Portibion tidak akan mungkin pergumulan yang kita alami akan hilang dari Portibi ini, dari dunia ini. Selama kita masih hidup di dalam dunia ini, kesulitan pasti akan kita alami. Jadi partangnya ini udok kodo bolosong ini tangyak tamanginang. Unang mah tajalo haluaon sianaka parukiloni. Alai tajalo masian debata hagogon lau mangadopi ka parukiloni. Si Noah dang na si Noah tidak
lepas dari Parukilon itu. Dia tetap menghadapi banjir itu. Tetapi dia diperlengkapi Tuhan, diberikan kekuatan, marhite parawi. Tetap dope dialami bana na banjiri. Dia tetap di lockdown selama 5 bulan di dalam perahu. Parukilon Haporsukon tetap ada selagi kita masih hidup di dunia ini. Itu sebabnya si Noah di bagasan tangyang nandang di pangido asa melua ibadah sian Parukilon ni. Alai di bagasan tangyang na ala nido tangihon dewata si Noah. Ileo do hagogon mengadopi Parukilon Haporsuhon. Jaladang holan tu si Noah tu sadok pinoparna di leo debatado padanda. Jala iro manginang padan ni debata tong tuhita di leo debatado haluaon sian hamatean mardalan hita di bagasan parnguluan. Pergumulan kehidupan merupakan ujian iman. Melarong pergumulan Parukilon, semakin dekatkah kita kepada Tuhan? Manang semakin mandau do hita sian Tuhani. Jala di balik hujan dirokon ada pelangi, di balik hujan selalu ada pelangi. Di balik pergumulan yang kita hadapi, di balik kesusahan yang kita hadapi, walaupun sekarang kita masih khawatir terhadap COVID, datang lagi banjir, tapi mari kita serahkan talehon akka Parukilota pergumulata tu debata asa mempergugui hita menghadapi akka Parukiloni. Iro makana sebenarnya mulut bereng bukuen dewa 100 siai. Aku agak kurang yakin dodang na tu halak na mati. Manang tuak kana marsirang. Bukuen dewa 100 siai mandokon molo misalnya adong penata adopi songon dia pihak Parukilot na adopi. Holan Yesus dodong hatta. Tapasaha masudea ka Parukilota aka Haporsukota tu Yesus tu dia pehita mangalaka manang tu banua dia pehita lao. Holan Yesus madongata na paluau kita na mambain hagogon tu hita mangadopi aka Parukiloni. Tabuka jo ngamanginang buku edetan nomor 800 siai molo saut maho. Bain parmusik majol buku ende nomor 800 siai. Lastai dia mamanginang ayak sada. Jesus, my
ni debata tu hita di leo do tu hita huaso asabui margogo hita mangadopi akaparu kilo ni marpadan do debata tu hita di leo do pe tu hita tiki asa paubahon nguluta nuaing pe alet amanginang jala dua do nakaning nagabe renungan di hita pada ni debata tu sadok portibion di leo do petiki tu hita asap tapauba rohata na paduahon saliling mangul do pehita di tanoon saya adong do parukilon alay boa do hita mangadopi akka parukilon ni tajalo ma tangyakta hagugon lau mangadopi parukilon na tam alamion amen martangiang mahita moliate male Tuhan ala ni denggan ni basam bui hami marpung di bagas joromon lau mambege hatam nabadiai di paingotodo ale Tuhan tuhami marpada doho tuhami di leokodo hanguluan tuhami di leokodo petiki tuhami asa paubahon roha jala di leokodo hagugomu tuhami asa bui hami ale Tuhan mangadopi sude akka parukilon hapur suhon na ta'alami na walami hami ale Tuhan di bagasan parnguluan namion porsuk doha hami ale Tuhan mangadopi sori magu covid 10 siaon alai porsea dohami boy dohami mengalewati di bagasan hagogomi dengan memakai protokol-protokol kesehatan tungpe adong di tonga-tonga nami nakhya ale Tuhan alai di paluaso doi asalap tambah asalam togu haporsion nami tuho asa unang mandele hami ale Tuhan molotung pe di paluaso hami mengadopi akapor suhon alai porsea do hami di balik hujan ada pelangi di leokodo keindahan di bagasan parukilon namion jala ido padamu tuhami ale Tuhan ale amanami na di banua gijang nuaing pe ale Tuhan neng martangia kami tu jolom tuakar ruas ni huriam na di leko umur nagajang 24 halak ma di minggu sadarion ale Tuhan di leko umur nagajang say homa ale Tuhan na mga leon pasu-pasu mga leon sude akka nabuhi ale Tuhan di jalo na sida sian parnguluan na holan tu tangamu do pasatami tondi dohot roha aka ruas namion nama rulang tahun ale Tuhan asa buai makal mengetehon pasu-pasu marhite umur nagajang ale amang nabasa nuaing pele Tuhan mang martangia kami tujulom tuaka ruas ni huriam na marsait ale Tuhan sehoma ale Tuhan na mangobati aka ruas ni huriam na marsait asa bui hami musai pajupang di tonga-tonga ni bagasmon lama muji pasangapon guarmu ale Tuhan secara khusus neng martangia kami tuaka pelajar-pelajar sidi na naing makatindakan persiaun hari minggu depan naing dilewati halaki male Tuhan ujian tertulis ujian lisan memang nian ale Tuhan dang pentingi alai siani do ale Tuhan boy boto hami songon dia do persitutuan na mar persiajari mengenai hati dakon hapersiaoni ale Tuhan saya homa ale Tuhan mangaleon ton di porbadia tu sude aka pelajar-pelajar sidi nenek maka tindakan hapersiaon asa gabe ruas na tama asa gabe ruas na boy mardalan dia dopamu ale Tuhan mamuka minggu depan ale Tuhan nang matanging mahami tu program ni huriam sian koinonia marturia diakonia
Saya homa leton mangalehon pasu-pasu, mangalehon sude akan perlu ale Tuhan. Asa bui mardalan sude program ni huriam, jalan mar sangat goarmu di tonga-tonga ni gerejaon manang di tonga-tonga ni portibion ale Tuhan. Jala hidu ale Tuhan tangiang elelek nami, buat hami do dosa manusia namar dosa do hami ale Tuhan. Saya sama ale Tuhan aka dosa nami. Asa unang terambat aka pasu-pasum naneng dilehommu Tuhami. Mangasahon goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tujolom. Amin. Marende mahita muse sian buku ende nomor 766 laus tapapungu ma pilihan namar boho. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroni saluhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na maliutus. Upasa mi masian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparsea kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondium. Asalam hutan dahami godang nis leon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliati tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
kami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma rajamu, saya saut malomoni roham di Bona Tongon songon na di Banua Gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, ni dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Tajalo ma pasu-pasu nasihat tuhatai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita di sodako Tuhan debata ma bohina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan debata ma bohina tuhita jala di persarohon ma damena tu ton ditabe. Amin. Horas madihita manginang habi nama kobasi di parmingguan pukul sia 30 pasaton selamat hari Minggu ma tuhita salutna. Berulang tahun gora ami ma amanginang asaro tujoloanon asabui talalason tu debata warta adong 24 halak mahita nama ulang tahun Roma hita 7 lamang inang bagi yang berulang tahun kami mohon untuk tampil ke depan yang tertera di dinding. Kami persilakan ke depan yang berulang tahun. Panjang umurnya
amang situa gultong. Selamat ulang tahun amang foto kamu kue. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, yang berulang tahun Amang Situa S.A. Gultong, Amang Simurakit, serta mulia sekarang, Amang Ferdinando Bagar Langsagala, sekarang juga. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia. Ayo yang ulang tahun berapa? Serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Mana piringnya, mana piringnya, mana piringnya sekarang. Suap maminya, suap maminya, suap maminya sekarang juga, juga, sekarang juga. Mana sendoknya, mana sendoknya, mana sendoknya sekarang juga. Colek kuenya,